Na na na. Oh oh, it must have been love, but it's over now. But it's over now. Na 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 na. Možete Andrejaša, ki nam je dal letstvo v srce. Ja, kje smo ga srečali? Na pumpi. A ni lepo letstvo v srce. No, no, Čisto no. šokiran, nisem vedel, da je avtocesta speljana. Nisi vedel tega. Je speljana. Ampak Ja, kaj pa je? ja, na ta pravi krak prideš potem. Da ne bi Pazi, refren bo. A ja, ne boš. No, okej. Zavedli so me. Jaz sem vedel boljš. Ne, ta je direkt na Šentilsko smer. Kdo to robi? Jaz trupim. Zakaj pa to robiš Ker tega? ste me zavedle, kače. Nismo! Tukaj je najhitrejše. Ženska je kača, je želim kar z njo. But it's over now! Jaz sem mislil, da bo to naravno. Zajebal si! Tu je prav A ja, ne, si. najhitrejše. It must have been love! Da. But it's over now! Na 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 na. Na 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 na. Kdaj pa Maribor vodil v Unijo, da bo že To je tak poseben jajček. It's over now! It's over now! It must have been love! No, dajmo! Over now! Ja, zelena. La, la, la. Rdeča? La, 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 la. Rdeča. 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 Rdeča, veš. Ustavili smo se. Ti. Retardiran si. Ko